Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм. Сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн тӗпелти хӑна паян Чӑваш наци конгресӗн ертӳҫи Николай Федорович Угаслов. Чӑваш Енри халӑх пӗрлешӗвӗсем Раҫҫей Президенчӗн грантне выляса илессишӗн чӳк уйӑхӗнче питӗ хӗрӳ тупӑшрӗҫ. 21 миллионлӑх 16 проект тӑратнӑ чӑвашсем. Вӗсен шутӗнче Чӑваш наци конгресӗ те. Ӑмӑрту алӑ витӗр эсир питӗ ӑнӑҫлӑ тухнӑ. Мӗнле проектпа тата мӗнле сӑлтавпа ӑна йӗркелени ҫинчен калаҫма ыйтатпӑр та сире паян эпир. Тавтапуҫ сирӗн. Чӑнах та ӗнтӗ эпир Раҫҫей Президенчӗн грантне тивӗҫлӗ пултӑмӑр. Вӑл ахаль пулмарӗ. Мӗншӗн тесен юлашки 3-4 ҫулта питӗ нумай наци конгресӗ питӗ нумай ӗҫ турӗ, уйрӑмах регионсенче. Пирӗн тӗллев мӗнпур регионсенчи чӑвашсене малалла ҫӗклентересси, чӑваш халӑхне тӗрӗссипе каласан пирӗн устав тӑрӑх ҫавӑн пек тата ытти халӑхсемпе туслӑха малалла ҫирӗплетесси. Ҫавӑн пирки эпир 15-мӗш ҫулта Пушкӑрт Республикинче питӗ пысӑк мероприятисем ирттертӗмӗр. Константин Васильевич Иванов 125 ҫул тултарнӑ чухне унта пушкӑртсем те мӗнпур халӑх нумай халӑхсем пуҫтарӑнса питӗ ҫавӑн пек хамӑрӑн наци геройне тейӗпӗр чӑваш халӑх поэтне Константин Васильевич Иванова питӗ вӑйлӑ хисеплесе мероприятисем ирттертӗмӗр. 16-мӗш ҫулта эпир Крымра, Крыма питӗ вӑйлӑ ҫавӑн пек поддержка парса Крымри чӑвашсене хӑйсенне хӑйсен хушшинче туслӑха ҫирӗплетме тата ытти халӑхсемпе хамӑр чӑваш халӑх культурипе, культурипе ытти халӑхсене чӑнах та Крымра нумай халӑхсем чӑваш халӑх культурине пӗлсех те кайман. Вот эпир Севастопольте, Симферопольте Крымра питӗ ытти халӑхсене тӗлӗнтерсе килтӗмӗр. 16 регионтан 500 ытла 500 ытла ҫынсем пуҫтарӑнса, халӑхсем пуҫтарӑнса пурте наци чӑваш тумӗсемпе тӑхӑнса Севастополь площадӗнче ыйтса пӗлеп, ун чух эпир кун пек халӑха ҫакӑн пек пуҫтарӑн нихҫан та курман теҫҫӗ. Ҫавӑн пек хамӑр чӑваш культурипе, хамӑрӑн чӑваш тумӗсемпе, хамӑрӑн йӑласемпе тӗлӗнтерсе килтӗмӗр. Николай Федорович, пӳлсех ыйтам-ха сирӗнтен. Раҫҫей Федерацийӗн президенчӗ грант выляттарнӑ. Унӑн тӗп тӗллевӗ граждан обществине йӗркелесси. Мӗншӗн тесессӗн граждан обществи вӑл ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхӗ. Чӑваш наци конгресӗн тӗп тӗллевӗ мӗнпур чӑваша пӗр чӑмӑра пуҫтарасси. Кунта грантпа Чӑваш наци конгресӗ пӗр ҫулпа пыни паллӑ. Кӑна эпир ӑнлантӑмӑр. Ҫавна кура ӗнтӗ конгресс вӑл кӗмӗл сасӑ, акатуй, тавраш ӗҫ-пуҫ йӗркелет. Вӗсем пирки эпир нумай, нумай илтнӗ. Чыс та мухтав тата проект шайӗнче мӗн тӑвасшӑн эсир? Ҫакна пӗлес килет. Проектӑн ячӗ мӗнлеччӗ-ха? Проект ячӗ ҫавӑн пек халӑхсен наци пуянлӑхӗ, Раҫҫей пуянлӑхӗ. Вот чӑнах та ӗнтӗ вӑл тӗп-тӗрӗс халӑхсен наци пуянлӑхӗ, чӑн та вӑл Раҫҫей пуянлӑхӗ. Наци хушшинчи пирӗн килӗшӳсем, наци хушшинчи хамӑрӑн ҫавӑн пек пӗр-пӗрне сума суса тата туслӑ пурӑнни вӑл вӑй. Вот. Ҫавӑнпа та эпир вӑл ӗҫ каласшӑнччӗ те ҫавна хальччен те ӗҫсем тунӑ. Анчах та пире эпир пирӗн плансем те пулнӑ, тата нумай ырӑ ӗҫсем тума пултарнӑ. Анчах та пире укҫа-тенкӗ ҫитменни шавах чӑрма туса пынӑ. Ҫав гранта выляса илме пире ҫавӑн пек хамӑр унччен тунӑ ӗҫсемех пулӑшрӗҫ. Мӗнле калаҫҫӗ, кам ӗҫлет, ҫавна пулӑшу килет тесе. Вот халӗ те эпир ӗнтӗ малалла, каларӑм ӗнтӗ, малалла эпир тата нумай ырӑ ӗҫсем тума хатӗр. Вот тӗслӗхрен. Тӗслӗхрен. Кӑҫал пирӗн плансем пӗлтӗркинчен те, пӗлтӗр эпир вот каларӑмӑр ӗнтӗ Мурманскран Байкала ҫитиччен тесе ҫавӑн пек мӗнре ҫулҫӳревре пултӑмӑр. Байкалра эпир Акатуй ирттертӗмӗр. Питӗ ҫавӑн пек унта Иркутскинче питӗ халӑхсене питӗ тӗлӗнтертӗмӗр татах. Тепӗр хут Сибирьтен пур халӑха чӑваш культурипе тӗлӗнтерсе килтӗмӗр. Пирӗн плансен халӗ ҫак грант илнӗ хыҫҫӑн эпир турӑмӑр ҫавӑн пек план турӑмӑр уже вот кунта. Аккурат планӗ сирӗн питӗ пысӑк. Питӗ пысӑк. Уйӑхсерен мӗн те пулсан шутласа кӑларнӑ. Ну, вот, халӗ эпир уже вӑхӑта сая ямасӑрах уже тытӑннӑ раштав уйӑхӗнчех, декабрьте пӗрне ун чухнех иртнӗ уйӑхрах ӗҫлеме тытӑннӑ. Эпир халь районсенче малтан ӗҫлеме тытӑнтӑмӑр, пуҫтарӑнтӑмӑр Хӗрлӗ Чутайӗнче. Чӑваш наци конгресӗн ӗҫтешӗсем пуҫтарӑнса ҫавӑн пек унта мероприятисем, ача-пӑча валли елка та, ҫавра сӗтел туса ҫавӑн пек хамӑрӑн ӗҫсене малалла сӳтсе яврӑмӑр. Кайран пуҫтарӑнатпӑр Тутар Республикинче, мӗншӗн тесен кӑҫал Иван Яковлевич Яковлевӑн 170 ҫул тӑрать. Ӑна чувствоватпӑр. Тетюш районӗнче пулать вӑл. Унта тоже пысӑк мероприятисем ирттеретпӗр. Та каярах та, ну, ӗнтӗ эсир хӑвӑрах каларӑр, акатуйсем, вӗсем хӑйсемех ҫав вӑлта пулать. Ноябрь тата ҫӳлерех шайпа ирттерме тӑрӑшӑпӑр. Август уйӑхӗнче ун чухне эпир тата татах кӑҫал пуҫтарӑнасшӑн-ха Крымра, Севастопольте. Мӗншӗн эпир унта плансене тунӑ, ҫав плансене малалла ӗҫлесе пыма мӗнле пулать-ха ӗлкӗрейсессӗн унта эпир палӑртнӑччӗ кӑҫал вот унта пирӗн Севастополе хӳтӗлекенсен пирӗн ентешсем питӗ нумай иртнӗ вӑрҫӑра, Аслӑ вӑрҫӑра нумай Севастополе хӳтӗлесе питӗ нумай пирӗн ентешсем те вилнӗ. Вӗсене ҫав вӗсене асӑнса, чысласа палӑк лартасшӑн. Мӗнле пулать-ха пӗлместпӗр, мӗншӗн тесен палӑкне лартма тоже укҫа-тенкӗ кирлӗ. Весь мӗнле тытӑнсассӑн та укҫа-тенкӗсӗр ним те пулмасть. Грант калӑпӑшӗ мӗнлеччӗ-ха? Грант калӑпӑшӗ пирӗн ҫапла. Вот вӗсене эпир уже сметине тунӑ, ӑҫта мӗнле программӑсене весь, конечно, вӑл пире мӗнпур ӗҫсене тума ҫитмест, но эпир хамӑр та пирӗн усламҫӑсем пур, хам вӑйпа та тата хутшӑнтарса тата ӗҫсене ҫавсене туса пыма тӑрӑшатпӑр. Пулатех вӑл пирӗн. Усламҫӑсем, ыркӑмӑллӑ ҫынсем пулӑшнипе Чӑваш наци конгресӗ ку таранччен мӗнпур ҫак ӗҫе туса пынӑ-ха. Апла пулсассӑн грант тӳпийӗпе тата та анлӑрах проект ҫавӑрса кӑларма пулать кӑҫал. Шӑп ҫавӑн пек каларӑм ӗнтӗ. Тӗллевӗ? Тӗллевӗ малашне те халӑхсен наци пуянлӑхӗ Раҫҫей пуянлӑхӗ те пӗр хамӑрӑн чӑвашсене тата малалла та пӗрлештерсе пырса ытти халӑхсемпе пӗрле ырӑ ӗҫсем нумай тӑвасси. Хамӑрӑн малалла та хамӑрӑн ҫыхӑнусене тата хамӑрӑн ытти халӑхсенчи пӗрле малалла ӗҫсене мӗнле вот плансем тунӑ, ҫавсене малалла ӗҫе кӳртесси. Ҫак проекта ҫыракан кам пулнӑ-ши? Авторне пӗлес килет. Е вот ушкӑнпа хатӗрленӗ япала? Ӑна ушкӑнпа хатӗрленӗ пирӗн ӗҫтӑвком, ӗҫтӑвкомри ӗҫтӑвком ӗҫченӗсем вот проекта хатӗрленӗ. Да, либо коллектив вот хатӗрленӗ ҫавӑн пек ӗҫе кӳртрӗмӗр. Ячӗсене асӑнса тухма пулать-ши е ҫук? Ну, пирӗн ӗҫтӑвком мӗне ӗҫченӗ Валерий Клементьев, Елена, пирӗн вот Зоя Арка, Яковлева Зоя Яковлева, тата Елена Светлая. Светлая. Ну, в основном вот ҫавсем. Ну, тата ыттисем те. Николай Федорович, ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ патне ҫитрӗ. Тинӗсе пӗчӗк юханшывсем тӑрантараҫҫӗ. Юханшыва вара пӗчӗк ҫӑлкуҫсем тӑрантараҫҫӗ. Пирӗн пысӑк Раҫҫее те тӗрлӗ халӑх ҫынни тӑрантарать. Тӗп-тӗрӗс. Чӑваш та хӑйӗн пӗчӗк тӳпине хывать ҫакӑн пек пысӑк ӗҫе. Чӑваш наци конгресӗ каллех кунта тӑрӑшать. Ку паллӑ, малашнехи ӗҫ-пуҫа тӑсса пыма мехел сунатпӑр эпир сире. Татах та тӗл пулмалла пултӑрччӗ. Эпӗ вара хисеплӗ телекуравҫӑсем аса илтеретӗп. Пирӗн тӗпелти хӑна паян Чӑваш наци конгресӗн ертӳҫи Николай Федорович Угаслов пулчӗ. Халӑхсен наци пуянлӑхӗ Раҫҫей пуянлӑхӗ проекта малалла мӗнле аталантарасси пирки калаҫрӑмӑр эпир. Аса илтеретпӗр, Чӑваш наци конгресӗ Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн грантне выляса илни пирки калаҫрӑмӑр та эпир. Ҫакӑнпа сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.